Jotana hambai tini ang norok bai kok sanai norok ni bagai ang tinta question tuiphakya tinta question ni bisingo rang khaka borok musir tamu boma hai ang o tinta question bisingo norok na ang sanai norok ani video nai tongdi ang khakai norok ani video no tui serengmung manano nei norok ani video nai number 1 sung borok musir rang khakang ke bunyo bulayu bunyo sawo nini rang besuk dong nini tamo tong aba hai samani sini live besuk se hamya ung saidama amo kebo sana thangya te kaisa sung borok musu ke rang bigra jajang sung mane 10 te khoksani te kai tang ko khong ni gari mano amo sanai ge ganang rokhe 10 te gani 20 te ga sobai manani serasta khai number 3 te kaisa kok nini rang men balance besuk tong nung dino besuk kamai khai nung amono bunyi share ta khai di nini logi song nini friend pon nung teng salsa nung ako pa nung nini friend song nung makan besuk se hamyang i tano beng jang no nini friend ban nung makang somai ma tong nai abono norok buji sujui nini friend song no pur share ta khai nung besuk kamai khai ya haike norok bahing jaka sabai je friend song tamni hindang to waisapun video rokoma heroma khaya ko waisapun to bunya ko norok ganu jodi comment khai kangke comment khai sadi nor ni bagai to bonani trai khanya video no omahi video khanya ni friend song norok sadi norok ganu comment khai di kan video subscribe khai di share khai di bunyo share khai di friend song subscribe khanya tapung di comment khai di friend song asung nung se teng hambai norok no jodi an kok samasai to na kan janu bukhabai no